Ia chinga ripengrang, indakgipa video tarinaiba, indake minga ia dokanona koros ka·naiba. Cha chini ra·eminga ina miana. Ia dokaniko ra·na miana, koros ra·na miana. Cold drink-rangko ra·ebo be. Dingara dinga. Juice-rangko. Ia dokaniko cha koros ka·enga. Dema cold drink-rangko sandiatenga. Maiko ra·na miara Maaza. Maazako ra·debda. 40, 40 dakgipako ge·bri ra·baribo. Iani na sepangni iange mikkang salo ka·na donggenba. Mai dake hon. Ia hari maiba Baghmara rama gita iangna nanga indima ia mesoketenga. Ia hari gitade. Indake menuni ai bebal iangna nangkugen. Ai ua songrangko ramarangko idina nanggen. Adita, adita ianga jamano sa sutarikode nikigen. Aro man·ode na·simangna anga makbil risbil de·e pangipako mesoketgen. Indiba dode dongjajokni agane songni nokni manderang, ha daprujokni agania. Ikoba mesoketjolna man·gen. Hello ripengrang. Ia chinga re·angenga do. Do ha jachiona sokmiting. Aro dongkuenga rama. Dapranama? Ayo, mai dake, agan ang jangria. Ya, buningkoba. Buning daprakna iangoma, mai dakna iangoma. Het na cycle-niko tax ra·ong konde buning. Vlog video tarina ba. Oh, inon dap palenga dia. Dapba ringjolnangna man·gen dia. Dapba maidikin palengachim. Ringjolnangna man·gen. Ya, nibo anggri tangka bang·e mesoken dei. Ya, dap malik ong·ema sai sai tangkarangan. Dap sila, sila ya. Dao haka dia fresh, fresh mal nibo, na·simangna mesoket dia fresh, fresh mal ha ya. Fresh mal ni. Indak.